Ia, e viia pea le agalelei ma le alofa o le Atua ina ua tatou aulia foi lenei taeao fou, taeao matagofie. Manatu foi o lea ua fofoga le lagi i le tatou tapuaiga taeao, ia, pei ona tapenaina e le susuga i le faifeau nofoaaiga, ia, le susuga Alataua Sootaga, ia, ma le Ekalesia EFKS mai Falefa. Ia, o le feau foi ua tuuina mai, ia, aemaise foi talosaga ua molia, ia, e matimati ai lo outou soifua auauna, ia, aemaise foi lo tatou agai atu, ia, mo le tagofia o feau ma galuega o le aso. Ia, o le tatalo lava, ia, foai pea le maue tele i lau susuga, ia, aua le lagolagosua ai pea i le feau ma le galuega a le Atua. Ia, ae faatalofa atu ma faafeiloai atu, lea foi ua maseelua ma le susuga Pule, ia, i lenei foi taeao, ia, faatautaia le tatou Talofa Samoa. Malo le soifua manuia. Lofata, malo le faamalosi i lenei taeao se tofi. Ia. Aso fia tolu lenei o Mati. Mati. 2022. Ia, ituaiga aso nei e sao ai le isi toeaina. Alu palagi e sue le matafaga e tafao ai. Ua fesili i le toeaina lea, e fea i ai le matafaga lea e tafao ai tagata? Ganu, leaga o lea ou te faa-Samoa. Ae e leai loa le toeaina e le toe mamao atu lava fai mai le toeaina, oh, one saw on, one be on, two are in. O le Two are in. A N. O le aega. Tasi le saoga, tasi le pioga, lua aega. Oo loa le kavaka, toe tasi lava la le aega le toe oo i le Aso Faraile. Toe malo le pale, malo le folau i si o tatou atunuu. Ia, toe tasi lava le aega lea ia tatou, tatou tau i le faaiuga o le vaiaso. Aso mulimuli foi o lenei vaiaso. Ia, aemaise ia i latou e galulue mai le aso Gafua i le Aso Faraile. Ia, malo, malo le galulue, e le gata i tatou paaga i Samoa nei, ia, ae faapea foi nai a tatou paaga i atunuu e mamao e mafuta mai le upega tafailagi. Manatu ua ao le isi itulagi o le lalolagi. Ia. Ina ua leva ona gasolo latou feau o le, o le aso Lulu. Ia, ae faatalofa atu le tatou Talofa Samoa. Ia, ua manuia foi le alafai mai nei i le tatou Ofisa Tutotonu. Manaia le ala mai nei, taeao, lagi lelei le taeao i le ala mai, leai ma se ao i luga o le lagi i le taeao. Manaia le lagomoana o le taeao i le ala mai. Ia, ua usu foi le tatou atunuu, o le si vaega lea, e i ai le vaega lea e ta le ofe i le taeao Fata. Ia. I luga i tatou taligalu, ia ma le auala laupapa foi lea i Vaisigano, ia faapea foi ia le vaega lea e savavali i le taeao. Ia manuia le taeao i inei, toafilemu foi le tatou talafatai o Apia i inei i Samoa nei, pe a faapea o lea e te maimoa mai i atunuu e mamao ma inei tatou nuu i tua, ia ma le motu tele i Salafai. Ia manuia i inei talafatai o Apia, manuia foi le tatou Ofisa Tutotonu i le ala mai, e ui o lea e agai mai le aufaigaluega, ia o lo o manuia lava i inei i le alofa ma le agalelei o le Atua ma manatu. Ia o le faasopoloa foi lea o le alofa o le Atua, po o fea lava lea e te maua mai ai le tatou faasalalauga, ia o lo o manuia foi ma toafilemu. Ia faapea foi ua le taugamalie le alafai mai i lenei taeao fou, ia o uiga lava lea o le tatou soifua ma le ola. Faapena, ia ae onosai, onosai i le Atua le tatalo, ia ona toe faafoi mai lea o le filemu, ia aua le taumafaiga ma le tapenaga o lenei aso. Ae faatalofa atu, faatalofa i Faauluuluga o so o se Ekalesia lava o lo o tautuaina le galuega a le Atua i le tatou atunuu nei, ia mai ai Faauluuluga, ia faapea foi le aufaigaluega. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, faatalofa tama o le Ekalesia ma outou faletua, faatalofa i le loaloa o le aufaiga au faafeagaiga, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua i so o se fatafaitaulaga, ia, i so o se afioaga i Samoa nei ma atunuu e mamao. Matou faatalofa atu, malo lava le maleifua mai i lenei taeao fou. Ia, faatalofa foi i Taitai o le tatou Malo i le tapuaiga a lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia, faapea foi le Sui o le Fono o Sui Tofia ma lou faletua, ia, Tamaitai Palemia ma Minisita o le Kapeneta, ia, o le Fofoga Fetalai, sui mamalu o le Palemene, ia, faapea foi le Faamasino Sili, ia, o le Vaega o Faamasinoga i Alii ma Tamaitai Faamasino, ia, aemaise le loaloa o le Ofisa o le Faamasinoga. Ia, matou te ofo alofa atu ma faatalofa atu, ia, maleifua mai i fanuga lelei o lenei foi aso fou. Faatalofa foi i pisinisi tumaoti, kamupani, ia, aemaise le loaloa o lo tatou atunuu, ia, o lo o faapea ona galulue pea i le tautuaina o lo tatou atunuu, ia, i so o se faiva ma so o se tiute. Malo le soifua! Faatalofa mo tama ma tina matutua, o tatou matua tausi, ia, nofonofo lava i o tatou fale ma tapuaia o tatou faiva. Faatalofa i o tatou matua malolo penisione, tama ma tina, le alafai mai i lenei taeao fou. Faatalofa i Mapuifagalele, o lo o i ai le tatou matua matutua. Faatalofa i le aufaigaluega o lo o galulue ai. Ia faatalofa foi ia te oe le faia le galuega tausi. Tausiga o tama ma tina i le fale i aso uma. Ia faasopo atu le faatalofa a le tatou Talofa Samoa mo oe. Malo le ala, manatu o lea ua i fafo. Gasese mai le malu taeao i lenei taeao. A le o lena, ia lea foi ua agai e saili mai sina vaisalo ma sina supoesi, nai vaega faapena, ia aua le fofoga taumafa ma le malu taeao a tama ma tina. Faatalofa atu le tatou polokalame, ia po o fea e maua ai mai le tatou faasalalauga. Ia, faatalofa foi i le tapuaiga a le toeaina ma le aufaigaluega, faletua, ia, ma le pulega Maa, ia, faapea foi le susuga i le faafeagaiga ma le faletua o le EFKS i Falefa, ia, aemaise le pulega atoa i la outou tapuaiga foi a o alofaiva le pulega, ia, e faatino le faamoemoe e pei ona i ai a tatou faigalotu i lenei vaiaso. Ia, malo le tapuai, ia, malo foi le soifua manuia i lenei taeao. Faatalofa i le susuga i le faafeagaiga ia Toleafoa Fata. Ia, aua o lea sa gasegase le susuga i le faafeagaiga. Viia le alofa o le Atua ae ua toe faafoisia le malosi ma le malolo lelei o le tino, ia aua ia le feau ua tofia ai. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma le nofo a alo. Manuia tele lua feau ma galuega o lenei aso. Ia, faatalofa foi i le mamalu o le tatou atunuu i paaga masani, ia, e le gata i Samoa nei, ia, o atunuu foi e mamao, ia, e ui lava ina eseese nofoaga, eseese taulaga, eseese foi nuu ma afioaga o lo o faapea ona tatou nonofo ai ma alaala ai, ia, a o lo o maualuga pea le alofa ma le agalelei i le Atua i lo outou soifua, ia, aemaise foi o so matou ola vaivai. O le faatalofa mo le Uncle Johnny, ia, malo le ala mai lenei taeao, o le lagolago lea o le tatou Talofa Samoa, tatou kamupani a le Uncle Johnny, ia, e maua ai le asukulimi, o le fagu juice, o le fagu vai, o le aisipoloka, Taga aisa. Taga aisa, ia, mea eseese na, ia, aua e vai malu o lou faamoemoe lea e tau tapena. Tasi. Uncle Johnny a te sui ai i lau faatauga maua uma lava mea na. E le tau sailia foi lele mai se isi kamupani. Tasi lava Uncle Johnny, ia, maua atoa lava vaega na. Faatalofa atu i le tatou kamupani, Pulega ma le aufaigaluega, ia, aua foi le alafai i lenei taeao fou i feau ma galuega. Faatalofa i le Ofisa o le Tau. Pulega ma le aufaigaluega ma i latou sa galulue i le po anapo, matou faatalofa atu. O lea foi ua taunuu mai le tala o le tau, ia aua le logoina o si o tatou atunuu, ia e pei ona i ai taeao taitasi. Ia, a o le tala o le tau ua auina atu, ua mafai foi ona matou faatasia ona o le lagolago mai a le tatou kamupani lea a le Motoga. Manatu lea e tau tapenapena ni vaega o le faamati, ia, faatalofa atu ai. E i ai nisi la ua amata faamati i le aso a, lenei vaiaso? Leai. Leai, pei lava e vaiaso fou. Pei lava o le vaiaso fou lea e amata ai. Ia, faatalofa atu ai. Ia se i uma toe afe atu i se taimi le faatalofa leaga o lea e faatalofa i le, ia, a o le tapenaga o le faamati, ia manatu e i ai se vaega o lau tapenaga e fesoasoani mai ai le tatou faleoloa o le Motoga, lagolago mai i le tuufaatasia ma le auina atu o le tala o le tau i taeao taitasi. Leai se faamatalaga uiga louloua o le tau faamauina. Ia, a o le tala o le tau mo vaega o Samoa faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau i le afa o le 5 i le taeao o le aso, Aso Tofi, aso 3 o Mati, 2022. Uiga o le tau, se vaega vaivai o peau māmā o le ea o lo o i ai pea i luga o Samoa ma o le a aafia ai le atunuu i ao ma timu i nisi o taimi. O le vaaiga mo Upolu, faasolo ina auaoa ia ma timu e touluvava solo ai, feoloolo le mamafa faapea nai uila ma faititili e ono i ai. Vaaiga mo le motu i Salafai, motu i Savaii, faasolo ina auaoa ma timu e touluvava solo ai, e feoloolo le mamafa faapea nai uila ma faititili e ono i ai, tutusa le tala o tau ia e lua. Ia lona uiga, tutusa le tala o le tau ia mo le tatou atunuu atoa. Afa le 11, ia e mafai ona maua mai se isi tala lata mai ia o uiga o le tau. A o le tala o le gataifale ia mo Samoa, faamauina i le itula afa le 5 i le taeao nei, Aso Tofi 3 o Mati 2022 e faagata mai le 12 a nanei. Tala o le tau lea, tala lea o le gataifale. Uiga o le tau mo le gataifale o Aua Savile o le vai Toelau agai i le Mataupolu, o lo o aafia ai pea gataifale agai i ogasami o Samoa. Vaaiga o le gataifale i Matu mo le aso, e agi le vai Toelau, savili mai Matu i Sasae agai i le Mataupolu, savili mai Sasae 15 i le 25 kilomita i le itula, puaoa ma faatautau savili i taimi e timu ai, o galu 1.5 i le 2 mita le maualuluga. Vaaiga i gataifale i Saute mo le aso, e agi le vai Toelau, savili mai Matu i Sasae agai i le Mataupolu, savili mai Sasae 15 i le 25 kilomita le itula, puaoa ma faatautau savili i taimi e timu ai, o galu 1.5 i le 2 mita le maualuluga. Tala lea o le tau ia ma le tala o le gataifale ia aua foi le tapenaga o lenei aso i le mamalu o si o tatou atunuu ia ma paaga a le tatou Talofa Samoa. Toe faaleo le agaga faafetai i le Ofisa o le Tau, ia faaleo foi le faatalofa ma le faafetai i le kamupani a le Motoga e lagolago mai i le tuuina atu o le tatou tala o le tau. Malo faafetai. Ia, manatu lena ua faafofoga lo tatou atunuu. E leai ni lapataiga mamafa o ni timuga ma tulaga faapena. Ia, o le tulaga masani. Tala o le tau pei ona i ai, ia aemaise foi lo tatou nofo uta pea i ai, ia, i taimi e manaomia ai le vaavaai pea ma silasila mamao pea i le tulaga o lo o taoto ai le tala o le tau mo le aso, ia, e fua i ai au feau ma au galuega, ia, aemaise foi i latou o le a faapea ona agai i uta i le vao, faapea foi i latou o le a agai i le sami, ia, tautuana lava le saogalemu o lo tatou atunuu. Faatae foliga o le aotelega e lelei le tau nei aso. Ia, ae foi vaega e ono timu foi le toulu vavasolo ai. Ia, ae a faapea la e sau le timu, o lona uiga e sau ai ma sina savili. Ia, ae a tea foi, ia ua uma foi. Ae a leai, ia o lona uiga e la le aso atoa. Leaga e lelei tau i le lona aotelega i le vaai i lenei taeao, ia, po o a ia lavasiga a le tatou atunuu o le a i ai, o le a uma lava le vaiaso. Taulogo ai le tatou Talofa Samoa, ia ma taulogo pea i lou saogalemu. Le saogalemu loa oe, o le mautinoa lava le saogalemu le isi tagata lea i ou tafatafa. Le saogalemu ia lau gaioiga lea e fai i lau taavale i luga o le auala, le saogalemu foi le tagata lea e te lua faasoaina le aualatele, e le gata i le faasoa i le taavale, ia po o le tagata savali, po o le tagata lea e faatali lana pasi autafa o le aualatele, vaega uma lava na matua le saogalemu lava. Le saogalemu foi le laau la e tu i autafa o le auala. Ma vaega faapena, ia o le taifau la e i ai, o vaega uma lava na e le saogalemu. Pe a faapea e le saogalemu ia se aga ua e faatinoina i luga o le tatou aualatele. E le faapea foi ua lelei le tau, a, ia ona sui ai foi lea o le tausiga o le saogalemu latou. Ae tatou tausisi pea i le saogalemu pe timu pe la, ia tatou tausisi pea ia faamamafa i tatou mafaufau tatou saogalemu. Tauaveina o lau taavale o le galuega. Lona uiga a faapea o le galuega, tuu atoa i ai le mafaufau o le malosi, o le faatoatoaina o le aveina o taavale, o le faaeteete. Mea uma ia e tuu i le avega o lau taavale ina ia taunuu manuia. E sasi loa, e ave mamaina loa, ia ona lakalaka mai foi lea o Puapuaga. O faafitauli. Mo vaega na. Maua tala i le faalavelave foi lea i Saanapu, ia la ua molia e leoleo ia le tamaitiiti lea na mafua, 17 tausaga. 17 tausaga. 17 tausaga lea na mafua ai. Ae ou te lagona o la e na taalo i le mea lea sa fai, i lou manatu. E le i faia foi lele ma le mautinoa leaga mea lea sa faapea lava ia ona. Ia ae lea ua tua i le faalavelave, faaleaogaina le meatotino, ia ua le moe le mafaufau atoa i la tulaga lea ua i ai. Mo le silafia leaga lea ta te tau faalogo foi e e a foi, se ese lava tatou atunuu e foi lele, e ese lava faauigaga o mea i le tatou atunuu. E i ai foi tagata ua maua nai tala ma i talanoaga, o la ua fai mai ua loka e leoleo. Foi lele o le, ua oo le maitau o le tala i le mea e mulimuli mai, loka. Ia, a o le taimi lenei, o la e ua, le a le igoa o le, ua faagasolo suesuega. Tusa o lea foi le uiga o lau tala lea fai le amataga. Tusa o la ua molia. E molia le taimi. O le uiga o le tala molia, o la e molia se i faamaonia i luma o le faamasinoga le nofosala ma fai vaega uma lea ua au i ai talanoa, ae le i taitai au i ai. E le i oo i se taimi e loka ai. E le i oo, e le i oo se taimi e falepuipui ai. Sese o le tala. Foi le uiga lea o lau tala, aua e sese ai mafaufau ma foi lele ma foi lele le mautonu ai le tatou atunuu, ia ona tele le e le i oo seiloga e i luma o le faamasinoga, ona iloa loa lea o le iuga o le o lea fanau. A o le taimi nei ia, ia, o lea ua molia e leoleo, lona uiga ua molia, ua masalomia o ia lea na faatupua le faalavelave. Fai le suesuega, alu atu ai i ina, tau i luma o le faamasinoga. Aumai loa lea o le tali o le faamasinoga i le tulaga e i ai, ae tatou onosai pea le tatou atunuu. Ia, tatou mafaufau totoa foi, e le gata ia i tatou o lo o feaveaia ia tala, ia a o tatou foi lea e faalogologo, foi lele ia manino i le tulaga lea ma le fesetaiga. Ia, a o nai tala ia si tamai taimi na tupu ai le faalavelave na o afi lava i le alo o le mea soli. Oh. Tele o le media lea e salalau solo. Ah, soli. Oh, mili uma lava Samoa. A o nai vaega ia, e le faapea o le uiga lea o le ta talanoa o le faiga o tala, a o le uiga loloto o le ta faasoa o le faalavelave. Ia, o le faalavelave. Se i tautuana ane nai vaega ia. Aua tatou te ave mamaina le tatou saogalemu, pei foi ona ta talanoa i le isi aso. Ia, o le aso lea na ta, le isi ta polokalame lea na ta talanoa ai, e tupu loa le faalavelave, matua le nofo lelei lava le mafaufau. Ioe. Ia o lea foi ua nofo popole ia matua ma aiga, tulaga i ai. Ia a o lea foi toe tapena le faagaoioiga o le toe faaleleia o mea sa faaletonu. Ioe. E tele tapenaga pe a faaletonu le tausiga o le saogalemu. Tele ia tapenaga. Ia, o le mea lava lea o lea e tuualalo ai le tatou tapena se faamoemoe e fai, tapena uma itu e tatau ona silasila i ai, o itu e lelei ai ma itu e faaletonu ai. Ae aua ne i na ona tapena lava o loa fai. E tatau ona silasila totoa lelei i tulaga uma, ia aemaise foi o mea faapea, lea sa o atu e utu le taavale, ia ae tupu ai le mea lea, ia a o lea e le se mea na fuafuaina, ia lea ua tele le aafiaga. Tele le aafiaga. Ia a o nai fautuaga na e taatia pea i ou autafa, ia silasila totoa i ai i le aluga foi o feau ma galuega o le aso. O le mea manaia i lou manatu Fata, o le a le mea e tupu, ia fai ni ai foi lele Fai ai. Aoaoina ai le tagata, le gata ia i tatou lea e vaavaai i ai ma faalogologo i tala aumai, ia ae faapea foi i latou lea sa tupu ai. Po o a ni vaega e faaleleia ai mo le agai i luma, ou te manatu au o le tama taua lena. Ia aua e le sese lava le tala foi lele e masani ai. O ananafi, fau ai le aso, o le aso, taeao. E le mafai ona sese lena. Ia, o mea e tutupu, e aoaoina ai lo tatou soifua ma le ola, ia, aua le olaina o le olaga. Manaia, a faapea e te agai i uta i lenei aso, ia se i silasila ane i lou saogalemu i uta i lau faatoaga. O le a le mea faigaluega o le a faaaoga, ia se i siaki ifo le iliafi po o la e lelei mea uma. Po o la e lelei lona filifili i te i ua motu ia e aafia ai uta. Ia o le agaese, vaega uma faapena. A faapea o lea e tatuu se laau, ia nai tamai mea lava na e... Vaai le ili i galo. Vaai le foaga, vaai le foaga lea na tago faatu le fai. Ma le sapelu, o la e mau le foaga i luga, a o le sapelu la na sulu i lalo. Ne i te i ua e ala e toe lifo i tai ae galo i uta. Ae galo ia ia. Tio si toeaina ma si loomatua. Vaai se meaai a tama la i uta. Oi, le oo le maumaga ae koko i le fale o le aiga. Poka poka ai i le fale o si aiga, ia lau toe foi ia lana. Vaai atu lava matuai la o le aso lenei, e sili ai lou alu ou te toe malolo, ae la e toe, tusa la e toe 5 lava la oo i uka i le maumauga ae afe loa. Ia, e faapena lea leaga o tatou, o le mea lea e manaia ai matou ia Fata e tautua tuavai i tua. Manaia. E pule lava matou, a matou o atu lava matou ia matou te inu toto i fea, matou te inu toto ai lava e leai se isi e pule atu i matafeau. E leai lava ma se eseesega ma le tagata foi lele e pule lava ia i lana taxi, le owner. A manao e alu e malolo, malolo. Ia o le tagata la lea foi lele e fealuai i le taxi, pei lava faalogo atu o le a fia moe, a la e fosi le pupuna. Ia na soo ka fai ai fua lea o se taavale. E lelei la le mea lena la e naunau e saili seleni. Ae aua e te naunau pe a faapea ua le tutusa lou malosi. Ioe. Naunau ae la e malosi. Ae faalogo ua le tutusa le malosi, ia o le isi foi saogalemu lena, malolo loa. Malolo. Fai o le sefe o oe, sefe le taavale, sefe ma le penisini. Ae le o le ae manaia le fautuaga, faatoa manaia le fautuaga Fata. Ae aua le le fai foi le auala e te le fiafia i le owner o le taxi. Na faaalu solo le taavale. E le gata na uma le penisini, a ua tau mafaifai foi tatou pau i le soona faaalu o le taavale a si owner alii. Ua le le mu lava i luga o hump foi. Ae a fia malolo, alu lelei i le fale e malolo ai. E le, e le, e le, e le o le malolo i le base e maua lelei ai se malologa. Ioe, o le alu lelei lava i le fale. Leaga e i ai isi tama e le ta te iloaina, sole, se i ou alu i le base se i fai ai sau malologa. Leai, e sese, alu i le fale e malolo lelei ai. Tela, o tama la na, ua o atu lava ma latou tau ia o pusa lavalava, a, la e tu i tua o le keli, a. E sui ai lava i ina. Ia o le mea manaia pei ona e saunoa, manaia le o i le fale, malolo lelei, ia, toe faamaua se malosi, toe agai mai lea toe sue le tupe. Manaia. Ia o vaega uma lava ia ua ta talanoa ai, e taua. E taua. E taua, e taua nai vaega ia. E taua le auaunaga. Ia aua o outou ave taavale laiti, ave pasi, ia ma ave taavale foi lele o lau pasese o van ia e faaaoga. E tua atu ia outou le mamalu o le atunuu i femalagaaiga. Lona uiga, a saogalemu lau gaioiga ma le sefega o lou malosi ma mea uma faapena, saogalemu foi la le pasese. Ae mama loa ia oe lou saogalemu, lona uiga ua le saogalemu foi le tagata lea i luga totonu o lau taavale. Taua. Ia, ae aua le naunau tele, e fai mai ia i se toeaina o le Ekalesia, e le o mea uma e faamoemoe i le tupe. Foi le naunau i tupe ma mea e maua ai nisi faafitauli. Ia, e foi taimi e alofa i si toeaina, toe 20 sene lava le totoe atoa lata pasese. Aua e te popole. Ave le mea lena ua maua, e le i umi lava ona e oso atu i luma ae maua lau pasese e 20, e 20 sene lea e tau faaatoa i i, ae me'i atu i luma maua lau pasese e 20 i luma atu i o. Ia, ae faatalofa atu mo ave taavale laiti, ave pasi, ave le van. Faatalofa i le ave loli lea ua tapena e lau le uta i lenei aso. Lea aemaise lava galuega lea o le a faatino i luga o le tatou auala, faaleleiga o auala i Samoa nei ma atunuu e mamao. Vaai le uta palapala e ne i te i ua toulu i luga o le aualatele po o le uta maa, o le loli. Ia ma fesoasoani ane i nai taavale laiti, nai isi loli sole, ua le kea i taavale laiti pe a alu i luga o le auala. Ia o le ituaiga mea foi lea na tilotilo mai lava i le faata foi lele pei e laitiiti le taavale lea e alu atu i tua, ia alu loa i le afa. Ia ae le silasila totoa lelei ma tuu foi le avanoa aua e i ai le taimi. E i ai foi lava le taimi. Faamanatu atu ia i latou foi e fai ia taavale laiti, ia o pasi, o le masina lenei o pasiga taavale o taxi, pasi, tulaga uma faapena, ia te ua galo ia oe, manaia lava le vave o nei i le amataga o le masina. Molimauina i le vaiaso lea na tea nei i le faaiuga o le masina lea i taavale foi ia o Mati, oi o Fepuari, ua vevesi atu lava le tatou atunuu i le taimi mulimuli. Ia, a o le tele o le taimi lea na aumai ai, ia e leai foi se isi e tio o le leo faatoa maua nai seleni, tulaga faapena, ia ae mo le agai pea i luma. Manaia a faapea o le o lea ua uma nei ona fai le pepa. Ia. Fai atu e foi lele ona e ono fai le mea lena o le alofaga lena faapea se leai se tupe. Sa tau sue se tupe se i fai le mea lea. Ae a faapea o lea ua fai nei le pepa lea e te iloa e o le tausaga fou foi i le masina lenei e uma ai. E iloa la i lou manatu, ia pe tau faavalea lau mafuaaga. Leaga lea e te iloa atu lava i le tausaga atoa e uma le gasegase. Lea ua iloa, afai o Fepuali lea e uma ai le, ia, sa tatau lava ona tapena mamao mai. Tusa o lea e iloa e Fepuali, feoloolo pe ana se mea foi lele e te i lava i le vili mai o le ofisa, toe lua vaiaso, toe tolu vaiaso, uma lau pepa. Lea la e manaia lava le fai mai, oi ia se i sue la se tupe. A o le mea la lea e iloa le gata i Fepuali tausaga tea nei, sa tatau ona oo loa ia Oketopa, a, faapea ia se i faaputuputu atu loa la le tupe lea o lau taavale leaga o Fepuali. A, o le uiga lena o le tala lea e tau fai, a, pe tau faavalea le fai mai e saili se tupe, a o lea e iloa o le, ia a o nai vaega, o le fuafua lelei. Fuafua lelei. Na ua i ina, na ua i ou lima le taimi, ia fua ifo i ai lau sailiga. Ia aua na ua i ina le taimi e saili ai. Sole lea ua oso ese ta talanoaga i lenei taeao ma pe saogalemu uma lava mea. Saogalemu uma lava mea uma ia. Saogalemu uma. O le a la fai lau tala i le saogalemu foi maua manatu fata. Ia aua o le tupe lea e fuafua lelei i o, na ona e te'i lava ua oo i le masina e uma ai le pasiga taavale e tago loa ave le tupe lea na le ato o le loomatua lea na faapolopolo a. Ke foi atu ma lau pepa ua fiafia fai loa ma le lua misa. Fai le tupe lea. Fai le tupe lea na i i. A. E sau lava ave ae le se na ave e fai le pepa o le taavale o le a uma. A. Oso loa ma le misaga. A. Ia, a la i ai le mea na fuafua si loomatua e ave i ai le seleni. A o lea ua o atu foi tama sasao atu fai mai le, a. Ia, lea la e paleni ia, la e fekau ia le saogalemu. A. Ia e faapena, saogalemu o le mataupu lautele, ia e tatou puipui ai i nai mea laiti, ia aua e saogalemu ai tatou. Faatalofa atu ia i le aufaigaluega ua tapenapena le faamati. Ia. Faatalofa atu i le mafutaga a tina, pei lava o le faamati lava ia, ia o le a, galuega totino a nai tina. Ia faatalofa atu i le alafai mai lenei taeao. E manatu o la ua faagasolo le tapenaina o le lotoa. Ia. Amata atu i lenei vaiaso, ia ma lea vaiaso. Ia ae a faapea o le faaiuga o le vaiaso nei, po o le amataga o le vaiaso fou, ia o lona uiga la o le uiga lea o lau tala, ia o la ua alausu e tapenapena le lotoa, ia tapenapena le maota o le galuega. O a mea uma e fia tapenapena, ia, nai tina lava e taulamua mo le latou faamati i lenei tausaga. Ia ae le faapea e tapena e nai tina ae malolo ai tatou tama ma le autalavou. A, tatou lea e avanoa, tatou o uma i o e fesoasoani i nai tina i tapenapenaina o le tatou faamati, tapena le lotoa o le Ekalesia, tapena le fale o le galuega ma vaega uma ina ia faigofie. E oo ifo la i le aso foi lele e sosoo ma le faamati, ia ae la ua tapenapena nai mea la e totoe. A. Ia ae faatalofa atu i le aufaigaluega, faatalofa i tina, ia faatalofa i mafutaga a tina, Ekalesia, ia o i latou o lo o taitaia, ia faapea le loaloa o sui mafuta, ia aua foi tapenaga o le faamati i lenei tausaga. E pei o le mea amata lea o le tatou kalega faale-Ekalesia, a, Ia, o le faamati. Ia galuega muamua o lenei tausaga. Ou te iloa lava e le faigofie, fesoasoani lea e feagai tatou ma faamai. A, ua maua foi le mea foi lele e valaau atu i nai fanau i o, ia ma i latou o lo o i o, ia ua amata foi ona feto'i le sau aua la e, aua la e aafia foi latou i le faamai. Ia ua ta talanoa la i le vaega lea, 11 miliona faasiliga o tupe lafo mai fafo i le masina lea na tea nei o Fepuari, pe a fua ia Fepuari o le 2021. Tausaga lea ua tea. Tausaga lea ua tea. Faasiliga, sili ai. Tusa lea e sili ai. Ia o lona uiga e le itiiti le alolofa mai pea o nai tatou aiga ma tauaiga, nai fanau i atunuu e mamao mo si o tatou atunuu. Ia ae malo lava o le faatalofa lea ia mo le aufaigaluega ma nai tina, ia tapenapena foi le faamati galuega amata o lenei tausaga. Faatalofa atu i le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataina, ia lau Afioga i le Komesina, ia aemaise foi o lo lagolago, ia aemaise o le Matagaluega atoa, e le gata i Apia nei, ia ae faapea foi ia motu tele i Salafai, ia aemaise foi o afioaga i tua o lo o faapea ona galulue ai. Ia, lea foi ua i luga o le auala, agai atu e faasinoala aua foi ia le feoaiga o le mamalu o le atunuu. Ia, i lenei foi taeao, ia, tautuana le saogalemu, aemaise lava, ia, a sau loa lau taavale ua poloka i luga o le auala, ia, lavapapale, ia, ma lava le onosai, aua o tulaga uma faapena, o le isi aso e lelei, ia, o le isi foi aso ua le lelei, ia, ae tautuana, ina ia lavapapale lo tatou atunuu, ia, o agai mai mo le momoliina mai o fanau i aoga, ia, aemaise foi le agai mai mo galuega o le aso. O le tama ia Morris Sagapolutele la e faatalofa mai Las Vegas. Faamanuia mai foi ia le galuega o le a feagai ma si o tatou atunuu, ia aemaise ia tama o le Ekalesia ma le loaloa o le Ekalesia i ana galuega fai. Faafetai tama le alofa mai, faafetai foi mafuta mai, ia matou faatalofa atu foi ia i le i ai i lenei vaitau. Malo lava mafuta mai i le tatou polokalame lea o le a tope atu nai tama ia faatau oo mai. Manaia. Manaia foi na tau vasai ai le ta talanoa. O Fili Saumalu, ia, mafuta mai le tatou polokalame i Melepone, ua ta le 5. Ai Fili ua ta le 5 i le, ia o le taga le 7 a tatou. Yeah. Ta le 5, ia faafetai Fili mafuta mai, le iloa po ua tapena e alafai i galuega o lenei aso. Malo lava, malo le ala. Malo maleifua, ia a faapea e a foi, te agai e faigaluega pe ua sauni e usu, ia vaai ia vaega lea na tapena ai lau iputi i le taeao i le fale. Ia. E tape ia le ogaumu mea na na faavevela ai lau malu taeao, ia ma vaai lau taavale pe a e agai i faigaluega. Ne i te i ua e manatu mama i le saogalemu i luga o le aualatele. O Sophie Andrew, ia faatalofa mai i le tatou polokalame i lenei taeao i Sini Ausetalia. Faatalofa foi Sophie, malo le ala mai i lenei taeao. Vitaoa Toalima, ia faamalo mai i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia lea foi e fiafia mai i nai ta faamatalaga lea e tuuina atu. O lea e mafuta mai soia Vitaoa mai Amerika Samoa. O lo o faamanatu mai pea le latou le tapunia o si o latou motu i le Koviti, ona o lea e loka latou mo le vaiaso atoa. Ia manaia faamanatu mai ia Vitaoa. Ia, aua te popole, aua foi le popole paaga i le tatou polokalame, ia ma le Talofa Samoa i Amerika Samoa, o lo o tatalo atu pea ia le aufaigaluega ia ma i matou mo outou a o afio ai ma le faamai. Le gata i lea, ia o isi atunuu o lo o i ai le faamai. La foi e i ai ia tama fanau o le atunuu ma paaga i le tatou polokalame, ia tatou fetalotaloai ina ia maua se fofo manuia. Toe vave toe faafoi ia tatou tiute ma faiva e pei ona masani ai, ia pe a faapea e toamalie le faamai i lenei vaitau. O Taase Tolovaa, ia, o lo o faatalofa mai foi i le tatou polokalame, ia faamanuia mai foi ia feau ma galuega o le a feagai ai. Faafetai Taase mafuta mai i le tatou polokalame, faamanuia atu foi, malo ala mai, ia manuia foi feau ma galuega o le a feagai ai i lenei aso. O le afa o le 7 o le tatou polokalame a le Faleoloa Faatoaga. Ia. Pei ona masani ai. Susuga i le faifeau ia Tavita Semau, ia, ma le aufaigaluega a le Faleoloa Faatoaga. Ia, aua foi ni latou oloa e taua mo lau atinae. Ia. Aemaise ai tatou o lo o alaala i nei. Ae ou te lagona foi manaia, a faapea lea e te silasila mai i atunuu e mamao, ia a o i ai nai mea o lo o manaomia e nai aiga i inei mo le faatoaga, pei lava e mafai ona e faataua mai i ina ae piki i inei. Ia. E i ai le latou auaunaga lena. Pei e i ai se auaunaga lena e mafai ona faapea o la e manaomia se vailaau po o se fanavao i lau vaega la i tua. Ioe. Pau lava la o le auala e te mautinoa ai lava la e ave le mea lea e faatau. Nai lo le mea foi lele lea sa fesili i le vaiaso lea na tea nei mo le tupe e faatau ai le vailaau, ae toe fesili atu foi nei, e ita loa, faafogafoga mai nai tatou paaga, mautinoa ai lava la le maua o le vailaau ma le mea lea e manao ai, pe a mafai ona e faataua mai i ina. Ia, o nai vaega ia, afa o le 7, ia ona mafuta mai lea o le faleoloa faatoaga ma le susuga ia Tavita, ia mo le latou polokalame e pei ona masani ai. Faatalofa atu i le tapenaga a tama ma tina, ia, aemaise foi o le faasauniina o fanau mo aoga i lenei foi taeao, ia, aemaise lava le vaega laiti. Ia, se i tautuana e o lenei aso i ona feau ma aoaoga o le a feagai ai le fanau, ia, e manaomia le faamalu, ia faapea foi se ofu sui, ia, aemaise foi o meaai a le fanau o le a faapea ona tapenaina, ia, tapena lelei le meaai e iloa e soifua maloloina lelei ai a tatou fanau, ia, aua ne i ave ai meaai e maua ai latou i le mai. A ia manuia tele ia tapenaga o lenei taeao tama ma tina. O le faatalofa mo le auuso e galulue faavaitaimi ma tuafafine le matuu atu mo galuega faavaitaimi. E i ai nai tala ua maua, ia, fai mai e fia o outou i le lotu, ia, e fai si maomao me i ai lotu. Ka le ogo, ki le Facebook i le lotu lea e fai atu a tatou. Ah, o lea e i ai le auuso lea e mafuta mai i le tatou lotu i le taeao, ia matamata mai foi i le tatou polokalame. Ia, ae faa vaai ifo, ka'u ifo i le auuso na le mea lea e maua ai le tatou lotu, EFKS TV, e maua ai le tatou lotu i le 6 taeao, ke kau le e sa'o outou e mamao lava mea e tu ai lotu. Ah. Ia ae le iloa po o le fia tafao ae le fai mai e alu i le lotu. Ah, fai atu ai foi. Ah. Ae te nofo ai i le mea na e te nofo ai, na ona faaemo lava o lau telefoni i le EFKS TV Facebook. Alu atu Maua ai loa le lotu. Maua loa le lotu i le ta le 6 o le taeao. E maua le ta le 6 o le taeao, maua le 12 i le aoauli, toe maua i le 6 o le afiafi. Ah. Ia faapena foi la tapuaiga o le Aso Sa. Ah. Tapuaiga o le Aso Sa, taeao ma le afiafi. Ono. Ia, ma le aoauli, ma le afiafi. Ae vaai, te lotu le taeao e usu e faigaluega, fai lau lunch 12 ae toe laku le lotu le aoauli. Ah, manava atu le afiafi la e fai le kuka ae toe laku le lotu. Ah. Ia o nai vaega ia mo tatou uso ma tuafafine o lo o galulue faavaitaimi, mafuta mai le tatou lotu. E i ai le vaega lea e mafuta mai ai taeao uma le tatou lotu. Ia ma le tatou polokalame, o le ala lea o le faatalofa atu i le mafuta mai. Vaai o louloua le tau i Kuiniselani, tatou ia e galulue ai, ia se i aloalo mamao ma nai vaega ia. Ai foi ni galuega e tuuina atu mo le foi lele le teuina o le fanua o le faatoaga ona o le lolovaia. A vaai atu ai le sefe fai a boss boss, leai, e le sefe le mea gamoa. A vaai atu ai le seki mo tatou, aua le faia. Ia ae alofa atu le tatou polokalame mo outou i le suega manuia, a o matou tatalo atu ma matou tapuai atu i si o tatou atunuu. Alofa tele atu. Ia. Manuia tou galuega o le a feagai ai i lenei aso. Faatalofa atu ia i latou o lo o faapea ona avea le aso ma o latou aso faamanatu aso soifua. Ia, e momoli atu ai ia alofaaga o le tatou polokalame ina ia toe maua nisi tausaga se tele, faaopoopo i le soifua ma le ola, ia, aua le tautuaina o aiga ma nuu, ia, aemaise foi o le auaunaga i le Ekalesia. Manuia tele outou aso soifua. O Janine Senia Bitham la e mafuta mai ma talotalo mai le tatou polokalame, fai mai ua afa le fa i Sydney, Ausetalia. Afa le fa. Afa le fa, la e alofa tele mai le tatou polokalame, ia ma se tapuaiga a si o tatou atunuu ma le tatou ala i lenei taeao. Faafetai Janine, manuia foi ia le ala mai lenei taeao. Faafetai tele mafuta mai le tatou polokalame. Malo lava o Seu, Avei Seu la e mafuta mai Seattle i Open i Amerika. Ia o la e fai mai ia ia Avei ua fia so nga vaai nei ia ku ao emo mai le taimi a Seu ae la ua toe alu atu so. Pei lava o se mea o le o ia se i mautinoa tau atu leaga o lea ua toe mou atu. Ta le 10, ta le 10, lea ua i ai le taimi open i Seattle i Amerika mafuta mai ai Avei. Faafetai tele Avei mafuta mai i le tatou polokalame. Malo lava le o lea ua ta le 10, lona uiga ua fai sina leva na ala. A faapea na e feagai ma galuega, ia tautuana le saogalemu, ia pe a faapea o i ai, vaai sina sina lunch o le aoauli, kama foi lele lanumeamata, lanumeamata, ia e fai fai ai le vaiaiga o le o lenei aoauli. Mace Poloai la e faamanuia mai le tatou polokalame, ia malo lava le mafuta mai le tatou polokalame. George Laleauloto Apineru Sakaria, ia faatalofa mai foi i le tatou polokalame i lenei taeao. Feoloolo nai tapaaga fata le faamanuiina mai. O Suli Atulu, ia soifua manuia, faatalofa mai i le tatou polokalame i lenei taeao. Ua tea le 10 i le aso Lulu i lona pitonuu. Ia faamanuia mai i lona uiga o Amerika foi le mafuta mai ai ia Suli. Malo Suli mafuta mai i le tatou polokalame. Ia alofa atu foi le tatou polokalame mo oe. Manuia tele ia feau ma galuega. Siusiu taulapapa. Ia mafuta mai foi le tatou polokalame ma faamanuia mai galuega o lenei aso. Julian Pele, ia faatalofa mai foi le tatou polokalame. Faafetai Julian mafuta mai. Ia Faina Tolovaa, ia faatalofa mai le EFKS ma le alafai foi e amata lenei aso i feau ma galuega. O la e mafuta mai ia Faina mai Papatoetoe Aukilani. Malo Faina mafuta mai. Pei ia o le afa o le vaiaso lea na vaai atu ai ua ova ma le 10,000 ia tagata ua aafia i le Koviti i Niu Sila. Niu Sila atoa. Ia ae tele ai lava tatou i Aukilani, Aukilani foi e tele ai lava tatou tamafanau la e aumau ai. Se i tautuana le tatou Koviti, aafia ai tatou. Ia aua le, ke iloa lea na ta talanoa i le faaaogaina o le fua o le solo tetee foi lele. Ia. Le la ua faaleo e se Minisita o le Palemene i Niu Sila, ia, lona le fiafia ona o le faaaogaina o le fua o le atunuu i le solo tetee lea na fai. Leaga a faaaoga le fua o le atunuu, o lona uiga e i ai le feau a Samoa lea e tau atu i o le solo tetee lea. A o lea e i ai Samoa i totonu o le faigamalo. A o le, o le Aso Faraile nei Fata, e fai ai le mea o le, e fai ai le faatasiga e faamanatu ai ia le le galuega faauo lea soo sootaga vavalalata a le Malo o Niu Sila ma le Malo o Samoa. Yeah. O e fai i le Aso Faraile nei. Ia ae ia, tailo ae soia ia o nai o mea ia e le o e le o i ai le mafaufau o tatou. Ae ana tou o e fai tou tui, e leai lava se isi e alu fua ma se fua o Samoa savali i luga i o. Fai lau tui puipui. Fai le tui puipui. Ia ma vaega uma faapena. A ua afe atu ai le talatalanoa, ia aua o le vaega lea na talatalanoa ai, ia ae lea ua sao, lea ua saunoa mai ai le Minisita o le o le Palemene a Niu Sila. Ia nai vaega, ia ua tele lava le faamai ia tatou Niu Sila, se i faaeteete ane tatou vaega. O tatou i Samoa nei, o le tatou Koviti, vaai lou tui, fai lau talifofoga, o le vailaau mou aao, o le tausiga o le va, pe alu i nofoaga faitele. O la ua toe, la ua amata tui o fanau foi 5 i le 11 tausaga le matua. La ua alu tui na, te manatu foi, ia la ua alu atu ai ma tatou tui tolu, tui lona tolu, ia ma le tui lona lua, ia ma le tui lona, tui lona lua ma le tui muamua. Muamua. Ua te lagona ia e au, ae o le fata o le tala ua maua, faafetai le malu o le atunuu, si o tatou atunuu, pei lava o la ua tele aga agai tagata e fai tui. Yeah. La ua agai tagata, malo lava si o tatou atunuu lagolago mai. Ia o le taulogo foi lena a le tatou polokalame e le aoaia outou, ia ae fai le tatou pitolaau. Fai le tatou pitolaau ina ia malupuipuia i tatou. E le, e leai se fofo o le faamai. Yeah. E le tui loa tea le faamai, leai. O le uiga o le tui, ina ia malolosi o tatou tino a aafia tatou, a, ae la e mafai ona tatou maua i le mai, tatou mamai tatou toe malolosi, ia toe fai foi lea o tatou feau. A, ae aua le mafaufau e, e tea le mai. E tea le mai, sao lelei lava. O le isi mea, o le isi faamanatu mo le atunuu o le tulaga foi lele o le, e le faapea e te alu atu loa e manao e fai faatasi lava au tui e tolu i le taimi e tasi. Leai, e le fai Manatua e pei lava e 2 masina e va ai le tui muamua ma le tui lona lua. Faapena foi le tui lona lua ma le tui lona tolu. Sao lelei. Ia, e tatau lava ona faautagia tulaga ia, ina ia sologa lelei ma ia manuia le faatinoina ia ma le tuuatuina foi o le vailaau i lou tino, ina ia puipui mai ai oe i faamai o lo o faapea ona pipisi i le taimi nei. Tope atu lava, la afa le itula e 7, toe tope atu lava nai tatou tatou faatalofa ia, ia ona faaauau mai loa lea o le polokalame a le Faleoloa Faatoaga. Tavita Tauanuu la e mafuta mai California, o lea la afa le itula e 10 i le taeao. Faafetai tele. Tavita mafuta mai le tatou polokalame i lenei taeao, ia malo lava le le mafuta mai. Manuia tele feau ma galuega o le a feagai ai. Faatalofa i le laulau, laulau o le Fono Tele. Faatalofa i le Taitaifono ma le Sui Taitaifono ma ulua faletua. Ia faatalofa i le Failautusi Aoao ma le Teuoloa, Teutupe ma ulua faletua. Faatalofa i tama o le Ekalesia, laulau o tama o le Ekalesia, le Taitaifono ma lou faletua, faapea foi le Failautusi ma lou faletua. ia ma le loaloa o le laulauafono a Tama o le Ekalesia. Faatalofa i le nofo a Komiti, Taitaifono ma Failautusi o Komiti eseese, ia faapea foi sui o Komiti, ia susuga i faafeagaiga, ia ma afioga i tiakono ma le aufaigaluega. Faatalofa i matavai o le Ekalesia, Matagaluega, ia faatalofa foi i le lautele o ana auaunaga, o le atinae, o le Kolisi Faafaifeau, o le fale mataaga, faletusi. Faatalofa i aoga, tamaitai, tamaitai ulu ma alii ulu aoga, ia faapea foi le loaloa o le aufaigaluega faiaoga, susuga i faifeau, susuga i aoao, ia ma faletua faiaoga mai lava i Savaii tau mai nei, faasopoloa mo aoga uma a isi Ekalesia faapea foi aoga a le Malo, ia, o lo o o lo o foi lele tautua aua le aoaoina o nai a tatou fanau. Ia, faasopoloa lea o le faatalofa i lenei taeao Fata. Manatu o le a fai se tatou malologa a toe taliu mai, ia ona e maimoa mai lea i le polokalame o le a sosoo ai, ia, mo lenei foi taeao. Ka pe mo'i lava le TV. Pili ga ku ifo hana si lunga mo le koe. I go drink water. faafetai tele i le Susuga ia Pule, ia faapea foi le Susuga ia Tagaloa, ia aua le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ia a o se isi foi lea faaopoopoga o le tatou polokalame ma le faleoloa o Faatoaga. Ia lea ua matou toe mafuta foi ma le Susuga ia Sila, ia faapea foi le Susuga ia Sitina, ia aua lava le faamalamalamaina o nisi o tulaga o lo o i ai le tatou faleoloa i nei Vaitele. Malo le soifua manuia i lau lua susuga i lenei taeao. Ia, malo lava soifua i lau susuga, Seta. Ia, o lo o fai lava oe ma fofoga foi o le tatou polokalame masani. Ia, aua foi le faaauauina foi o le tatou polokalame. Ia, lenei foi taeao fou ma le taeao manino. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai foi i le tou foi polokalame, ia po o le tou foi kamupani, ia ua tatou faipaaga faatasi lava ma tatou soosoo tauau, ia aua foi le faalauiloaina o le tatou foi polokalame. Ia, ae faatalofa atu ai foi i le paia foi ma le mamalu foi o si o tatou atunuu i le alafai mai foi i taeao. Ia, e le gata i lea, ia a o le aufaifaatoaga foi, e le gata i inei i Upolu, ia a o Savaii foi. Ia, e faatalofa atu ai foi i tinā ma tamā matutua, ia, i latou foi o lo o faamunu mai aiga ma taputapuai mai, aua o lo o tele lava o le au tapuai, ia o le lelei foi ia o fai o faiva. A Koseta? Ia, ae avea ia nei itula taeao, ia e momoli atu ai faafetai foi i oulua susuga, ia ae tuuina atu loa ia Sitina, ia, o le faaauauina foi o le tatou polokalame i taeao. Ia, e momoli faapitoa lava lau faatalofa i le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva, aemaise foi le Matagaluega o Tupe Maua, faapea foi le vaega a le Maua App, aua o le vaega lenei lea na faia le poloketi i le Aso Gafua, o le vaega Saffron. Ia, e momoli atu lava le faafetai tele lava i le lagolago, aemaise o le tatou aufaifaatoaga i Upolu nei. Malo lava le galulue, malo lava foi le alofa i faifaatoaga. Ia malo foi le aufaifaatoaga le galulue ma le onosai, atinaeina o tatou aiga ma le atunuu lautele. Ia ae lafo atu loa i lau susuga Sila aua le autu o le tatou polokalame i lenei taeao. Aloalo le tatou mataupu i lenei taeao. Ia masalo aua o le vaiaso lea sa talanoaina ai foi ia le mea tau le aufaifaiva. A, le aufaifaiva. Ia a o le aso la lenei, po o le taeao lenei, ia, lea foi la ua tatou faatalatalanoaina foi la, ia, le itu o laau toto, po o le vegetable, a, ia, le vaega la lea o le kapisi, o le Chinese cabbage, a, po o le bok choy. Ia, o tou silasila mai i fatu ia i luma i. Ia, o le tatou kapisi lea o le bok choy. A, o so o se faamoemoega lava po o le tapenapenaina foi o le fatoaga, a, ia e muamua lava ona e taunapa i le itu foi la lea mo le tapenaina, ia, vaai lea i ai, o lea la e maua le matou sapelu, a, o le sapelu e faamama ai le fanua. Ae vaai lea i ai, o le sapelu lea, o le Tramontina, ia ma le crocodile tusitolu, a, o lo o maua i le matou faleloa fatoaga. E toe silasila ifo la ia faapea, ia lea la ua uma ona faamama, ia tilotilo la i le a foi, i le, i le, i le aueseina la le o maa ma a i totonu o fatoaga. A, lea foi la ua matou sapalaia ituaiga rake o le Atlas, ia, ma le rake o le Tramontina, se tama na e tele tau masalosalo i ai pe a faapea e kiligi ai totonu o le fanua ma faamama le lapisi. A, ia o lo o matou sapalaia foi la, ia le isi foi ituaiga meafaigaluega e tau o le Chinese hoi. A, o le tama lena, manatua na ona uma lava ona sua le peki, a, ma faamalu, ia ona vavae laia o peki, ia o le aoga la o le, o le tatou meafaigaluega po o le tatou tools lena, o le Chinese hoi, a, e faamoemoe le tama lena, ia, mo le, mo le vavaeina o foi ia, o peki, a, po le, po le a foi ia, o le, o le itu lea o le peki lea, po o le kapisi. Ia, toe tilotilo foi la, o lo o maua foi matou tui, mo le faamaluina o palapala, o matou suo mo le asuina foi o palapala ma le itu o le faamaluina. A, a faapea foi la ua alu alu ua e augata lava i le, i le gagauina o le vao faaaogaina o sapelu ma nisi lava tulaga pei o le vele ma, a, o lo o maua foi ia ia te i matou ia le woven weed. A, o le woven weed lea, e a foi, o lona umi e 3.66 mita. A, o le, o le aoga o le tama lea, e kava ai le vao, pe fufi ai foi le vao, a, pe a ua le lava vele. Aua o le, o le a foi, o le, o le galuega faigata lava lena o lo o, o lo o, o lo o gafa pea ma le tagata i taimi uma i le tapenapenaina o itu faapea o atinae, a, mo le taumafai lea ina ia tape le vao, ia ae vaai la i ai, o lea e maua le matou woven weed, ia, e tape ai le vao pe a faapea ua le lava vele. A, ia, ae tilotilo foi la i ai i le, i le itu foi la lea i le, mo le faaaogaina o le Landscaping Act, a, aua e tatau lava ona i ai ni ogalaau i totonu po o ni pogati laau i totonu o le, o le fatoaga. A, o le, o le matou Landscaping Act la, o le, o le tama lena, e to'i i le isi pito, a, ae piki i le isi pito, e te le tau popole la, a, i le faaaogaina, aua e mafai ona e, e no taumafai e tatuu i lalo le pogati laau lea e tu i totonu fanua, po o totonu fatoaga, ia ae aoga foi e piki ai le palapala. A, ia, lea la ua uma tulaga ia po o itu e taumafai foi lea e faamalieina oe le tapenaina mai o lou fatoaga po o lou atinae, a, lau toto i le kapisi mai le amataga. Lea la ua e toe fuli mai le isi itu, ia, o oloa e faaaoga, aua e le gata i lea, a, o lea la ua uma ona, ae mafaufau foi, o le faamili. A, lea foi la pei ona ou taua i le amataga, lea foi e maua o matou fatulaau po o seeds, a, e faaaoga e a foi, e totoina ai laau. O lo o maua la matou, e tele tau popole, o lo o maua matou seed trays, o cell trays, a, o matou seed trays ma cell trays ia, e faaaoga e faamili ai ia, ia lau fatulaau po o le fatu kapisi. E le gata i fatu kapisi, ia a o fatu uma foi ia e pei ona e silasila mai i luga o matou laulau, a, o fatu kapisi uma ia, ma o fatulaau uma ia, e aoga mo tatou seed trays ma cell trays. Ia, ae le gata i lea, mafaufau foi la lea i se nofoaga e malu ma, ma teupuipuia ai au fatulaau po, po tatou seeds ia ua uma ona faamili, lea foi e matou te sapalaia ia le ituaiga shade cloth lelei. A, o lo o maua la matou shade cloth 50% pe 50% a, i le, i le, i le, i lona umi po o le mita lea 1.83 mita. O lo o maua la le matou single, a, maua ma le matou tapo 3.66 pe 3.66 mita. Ia o le matou tapo lena, maua foi le matou 5 mita, ia ma le 4 mita. Ia, e le gata foi i lea, i le 50 lena, o lo o maua ma le matou 70%. A, o shade cloth, ia o le, o lona umi, e 1.83 mita, ia ma le 3.66 mita, ia o le tapoga, ia e a foi ia, o le taumafai ina ia puipui ma ia malu puipuia lelei lava la ia au laau faamili, a, Afioga Ina ia taumafai, ina ia atinaeina pea ma ia alualu pea i luma ia lau faamiliga lea e fai. Ia tatou fuli mai la le itu ina ua uma la ona faamili au laau ma tulaga faapena, ia vaai, e te le toe tau popole pe faaigoaina lea fatulaau ma lea fatulaau ma lea fatulaau, o lo o maua e te matou pine, pine papae ia na ona e tago lava tusi, o le Chinese cabbage, o le tomato, o le, o le, o le, o le maukeni, ia, ona faailoga laia, e te le tau popole. A, ia o lo o maua foi la ia matou fagaau e fui ai laau. E, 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 e le mafai ona e faamoemoe i le timu tele foi i nisi taimi. A, e faaaoga lava le fagaau e fui ai o tatou laau. Ia, tatou tilotilo mai la le itu o, o a foi, a faapea foi e mamao le mea o lo o i ai le paipa, po o le fagaau, o lo o maua foi tatou watering can, ia po o tatou fagupau ia e aoga e utu ai le vai, ia e fui ai ia laau i so o se ituaiga size, ma o size lapoa, ia ma le size laitiiti. Lea foi la o tatou tilotilo i oloa e faaaoga mo le puipuiga o le o le kapisi mai iniseti. Lea foi e maua e le matou faleoloa ia le oloa e tau o le vailaau e tau o o o o o thin, o le ofini, ia ma le vailaau o le attack e puipui mai ai le lau o le laau po o le lau o le kapisi. So o se ituaiga laau aina, e faaaoga ai le oil ma le attack but o le kapisi e, e faga ai le lau ina ia mafai ai ona tape ae e foi ai tuli eseina ai ia pe inoino ai foi le inisiati e pipii i le lau o le kapisi. Ia ae vaai la i ai, lea la ua uma uma tulaga ia, a lea foi la ua e toe mafuli i tua i le toe i le harvesting ia po o le seleseleina ia o au a foi ia, o au togalaau pei o le kapisi. A, vaai la i ai, e le isi mea e toe tau popole ai, o lo o maua matou nesting crate ia po o matou pakeke lapopoa, ia aua le foi ia, ia le ia le seleselega o o au fua fatoaga, ia e tuu ai i totonu, uma lava ona sese le kapisi po o le a lava le ituaiga fua fatoaga, ia e tuu ai i totonu o matou nesting crate e mafai ai ona ona lelei ma malu ma ma foi ia, ma puipui ai foi le le foi ia le io ia po o le fruit o le laau. A, ia, ae le gata foi i lea, ia o lo o maua foi matou tamai naifi, a, se tulou, ia e faaaoga foi e harvest ai ia ma matou otilaau pe a faafaigata foi ia oe, aemaise lava ia le ia le kukama, ia po o a lava nisi mea faigaluega e te mafaufau ai, ia o lo o maua foi i totonu o matou faleoloa, tulaga faapena. Ia, faamolemole lava sila o lea ou te vaai atu e tele ituaiga fatu o laau eseese i luga o le laulau. O fatu ia e eli le palapala, tuu i ai i lalo po o le avatu lava lulu i luga o le o le bed lea sa e taua. E pei ona ou tau atu i le amataga, o tatou fatu laau ia, e a foi, o lo o, o lo o matou sapalaia ia ituaiga trays, e mafai ai ona e totoina. E faaaoga la le palapala ma matou trays e, e a foi ia, e, e souina ai le seeds pe faamili ai le seeds i totonu o tatou trays ia. Ia, e foi ia, e manatua la, e le toe tau popole ai lava e mai le, i le taimi foi lea faamili nei te i foi ua attack foi e ni sisi, po o ni gaupapa se i tulou, ia, ia, ia lau faamiliga. Pe o le, o le a foi, tali atu lau faafesili Koniseta. E lua ituaiga kapesi lea na ou faalogo atu i ai, o le, o le kapesi Saina, o le Chinese cabbage, ia ma le bok choy. Ah, e i ai se eseesega, po o le kama a le kapesi Saina le bok choy. Ia, e a foi ia, pe ona toe silasila mai, ua le a foi, e faamalamalamaina, e leai, o le igoa lava e tasi, o le Chinese cabbage, a o lona igoa lava ia e a foi ia, e te faalogo ai la e tau e fai le po o lana trade name, o le bok choy. Bok choy lava e a foi ia, e, o le igoa foi lea e pei e a foi, e i tua mai o igoa o fatu e foi lele e faamalamalama ai le igoa o fatu, fatu kapisi. A o le igoa taatele lava, o le Chinese cabbage. E ese mai la le, i le ituaiga lea e i ai le green hybrid, le isi ituaiga tapisi lena, o ia, o foi la ia le isi ituaiga tapisi e ese mai le vaega lea, e i ai le lettuce, pei o le bok choy ia, o le Chinese cabbage lava lena. Mo le tali atu lau faafesili Koniseta. Ia pei ua ou vaai i isi faatoaga i se atinae o mo kapisi ma mea faapena, e i ai latou fale e tuu i ai i totonu, po o maua e le tatou faleoloa ia mea puipuia mai ai le kapisi mai faamai ma. Ia, o le, o le a foi, o le vaaiga mamao lena o le matou faleoloa, e le gata i le totoina, a o le puipuiga. Manatua foi la, lea na ou tau atu i le amataga ia le shade cloth, e mafai ona faamili ai i lalo ia le faamiliga, kapisi ma nisi lava laau toto. Ae le gata foi i lea, e uma ona faamili i le, i le tatou shade cloth, ae toe transplant foi la i o i le tatou tunnel house, lea e tau o le poly weave, o le tatou ie paepae po o le ie plastic lea, e mafai ai ona control i lalo le ola o le laau. E le e le gata i le control i le ola o le laau i le temperature mai le sunlight, i le la, ae toe mafai ona toe puipuia mai ai foi, faigofie ona puipui mai ai mo iniseti. Pe faataitaiga lau tala, e puipui mai ai ia le, i le tatou sisi Afelika, o le gaupapa, ia ma nisi lava iniseti, ia pei o foi la o a foi, isumu se i tulou, e le mafai ona latou a foi, o mai totonu o le fale lea, ona o lea ua malupuipuia uma tulaga ia pei ona taumafai e faailoaina atu, o le tunnel house lava ia e malupuipuia, e le mafai ona sao mai ai i totonu se, se a foi, ia se inseti foi lea e taumafai e attack pe taumafai e faaleaga le laau. Ia, o le a fai se tatou malologa puupuu ae toe taliu mai. Ia, aua o lea ou te vaavaai atu i luga o le laulau, o lea e i ai foi isi oloa lea e i ai, ia e lelei lava le tuuina atu ia Sila, ia ma Stina, ia la te faamalamalamaina le tulaga lea, ia a toe taliu mai, faaauau lea o le tatou polokalame ma le fale oloa o faatoaga. Mo oe le faifaatoaga, ua e le lavā sasavao, velevao, se aua e te popole, susu mai le faleoloa o faatoaga e maua ai le fesoasoani mo oe. Ia o lo o maua tatou vailaau eseese. O lo o maua tatou vailaau sitini laitiiti, 1 lita, 5 lita lapoa lea. Ia, o lo o maua foi tatou round up o le isi ituaiga 7 aso lea, a le 1 lita, ia ma le 5 lita lea. Ia, ma o lo o maua foi, ia, ia, wait, ma le tatou 20 lita o le vailaau 7 aso. Ae le gata i lea, o lo o maua le tatou 1 lita, 5 lita, ma le 20 lita. Ae aua ne i galo ia te oe, o lo o faaaoga tatou pemita e faatau ai le tatou vailaau tasi aso. Ae aua le popole, o lo o maua ma le tatou faga vao lelei, tama o solo, oi tama lelei. Mo oe le faifaatoaga, manatua, afe mai nei loa i le faleoloa o faatoaga i Vaitele, Fugalei, ma Salelologa i le motu tele i Salafai mo ou manaoga tau faifaatoaga. Ua i ai foi le matou auaunaga Shopping Online, Samoa Market, Maua App, Facebook ma le Instagram. Aua ne i galo ia te oe, o le anoanoai o oloa faifaatoaga o lo o maua i tau faleoloa. Fai ai lau filifiliga, maua ma le tatou pasika lelei. Mo nisi faamatalaga, valaau mai i le telefoni. I go drink water and mind my business. Mind my business. Drink water and mind my business. I go drink water and mind my business. Mind my business. Drink water and mind my business. Who me? I don't watch people, man. I looking for house and land. Who me? I don't watch people things. I's a queen. I have my own king. Or some of them just talk the most. I le toe tali mai o le tatou polokalame ma le fale o oloa faatoaga. Ia pei ona ou taua, o lea ou te vaai atu o lea e i ai nai, ia le apa lea, ia lea e fai mai o fatu uma lava mea lea e i ai i totonu. Manaia la pe a fai sina tala laitiiti a le susuga ia Sina, ia po o a foi ia fatu i totonu, ia po o le pe fia fatu i totonu o le apa, fia fatu i totonu o le pepa, ia ma o le a foi le ituaiga fatu la e i ai i totonu, ina ia sau le tagata e faatau, pe manaia le fatu lea i totonu o le apa, ia, pe manaia le fatu lea i totonu o le pepa. Sina. O le, e le lava se eseesega, e tutusa uma lava ia kapisi e lua. O e na o le faifatoaga, togalaau, aemaise lava le kapisi, e te le te tau masalosalo. E tutusa lava ia seeds lea i totonu o le apa ma le seeds lea i totonu o le pepa. Ae vaai la oe, e pau lava lona eseesega, o i, ua e silasila mai o le apa, a o i, o le pepa. Ae ou te fai atu ia te oe, o numera i totonu i, e silia ma le afe. E sili atu ma le afe. E le mafai ona tau faamatala pe taumafai faitau, a o lou fai atu ia te oe, aua te popole, e sili atu ma le afe, numera o lo o totonu i, ma le numera o totonu i, a ia lelei, ia le totoina foi ma le concerta, ina ia taumafai e faamalieina ai foi lou manao. O, e le lava se eseesega. E tutusa lava lau fai o totonu i ma totonu i. Po o lava le eseesega, fai lau filifiliga. Po o le apa, po o le pepa, ae tutusa lava o le kapisi lava, o le Chinese cabbage, ia po o le pak choi lava e tasi. Ia, tali atu lau faafesili Concerta. A na ua maimoa mai le tatou atunuu e ala i le faamalamalamaina e le Susuga ia Sila, ia o fatu, ia, ma o latou aoga foi, ia o fatu i totonu o le apa, ia ma fatu foi i totonu o le pepa. Ia, a o le a tuu atu le avanoa i le Susuga ia Stina, ia mo lana ia foi pitolaau, ia aua lava le faalauiloaina, ia o oloa i totonu o le tatou faleoloa lea o faatoaga. Ia na o se faamanatu lava ia tatou online shopping, ia o le taimi nei o lo o mafai lava ona tatou galulue faatasi ma le vaega le Maua App, ia po o le faatauina lea o tatou oloa i le upega tafailagi i totonu lava o si o tatou atunuu. A faapea lava o lau susuga e taumamao mai ma tatou lala o tatou faleoloa i nei Apia po o Savaii, e mafai ona e faaaogaina e tatou Maua App e faatauina ai lou oloa mo le mo nei, ae mafai ona e susu mai le isi aso e pikiina ai i tatou lala i Vaitele, ae manatua mai sou pepa faamaonia. Pei ona ou taua le poloketi i le Aso Gafua a le SAFPROM, ia o le o se mitamitaga foi lea i tatou aufaifaatoaga, aua o le Maua App lea na faaaogaina mo lea poloketi. Ia e le i ai lava se isi galuega a le farmer na faia, na o le faatau lava lana oloa ona susu mai lea i le isi aso pikiina i tatou faleoloa nei i Vaitele, ua uma lava ona tapenaina. Ia, e toe faamanatu atu foi i tatou Samoa Market, o le faatauina lea o tatou oloa i upega tafailagi mai tatou atunuu mamao po o atunuu i fafo pei o Niu Sila, Ausetalia ma Amerika. O lo o tatala lava i tatou Samoa Samoa Market mo tatou faatauga. Ia, e faamanatu atu foi i tatou aiga o lo o faimalaga foi i tatou galuega faavaitaimi, o lou avanoa lelei lava lea e faatau ai oloa o lo o manaomia mo lou faatoaga i nei. Pei foi ona silafia, aua o le malosi lava o tatou aiga o lo o mafai ona faimalaga atu. Ia taimi lava nei e fai ai o faatau, ona fai lea i le loomatua, na te sau e pikiina le oloa ona ona avatu lea stoa pe tuu, aua foi taimi e toe taliu mai ai, a o lo o i ai se meaalofa a le loomatua e faatalitali atu ai oe. Ia po o lena foi, o lo o mafai ona faaaogaina e le loomatua i nei, aua e fai mai le tala e au le ina i lau o tamaitai e pei o laea upu. Ia, O le isi la toe faamanatu i tatou Facebook page, o oloa uma lava i tatou faleoloa, o lo o mafai ona upload i luga o tatou Facebook page. Pau lava lau galuega e fai na o le press like ona e silasila lea i le tele o tatou oloa o lo o ua uma ona tapenaina ma lona tag. Pau lava la le mea i le tatou Facebook page e le mafai ona e faatauina ai se oloa, na o lou silafia lava o le oloa ma lona tau, ae le mafai ona e faatauina i luga o le Facebook page. O lo o i ai foi tatou Instagram, faapea foi tatou email e mafai ona e faafesootai mai ai pe a faapea e i ai ni faamatalaga o le oloa o lo o e fia malamalama ai. Tatou email la o lo o i ai le aqua200 at samoa dot online dot ws po o le pepe aquastore at samoaonline dot ws. A faapea foi lava o lo o i ai ou telefoni, e mafai lava foi ona faafesootai mai a tatou lala i numera telefoni, tatou lala i nei Vaitele 256 60 po o le 225 68, tatou lala i Fugalei 225 67, ma le tatou lala i Savaii o le 51316, mo nisi faamatalaga e te fia malamalama ai. I le mamalu o le tatou atunuu, aemaise lava ia le aufaifaatoaga, ia i le tatou pemita o le vailaau tasi le aso po o le tatou vailaau lea e tau o le Ocuquat. Na ona toe faamanatu atu lava tatou pemita faamolemole ia le aufaifaatoaga. Ia o le pemita e fai mai tai le vaega o le quarantine ia i tai Matautu, ia faatoa e agai mai lea i le matou faleoloa, ia e tauaaoina atu ia le pemita a le vailaau lea tasi le aso, e faaaoga le pemita, a o le tatou 7 aso, sting ma round up, ia o la e mafai ona e faatau e aunoa ma se pemita. E pei na ona toe piipiiama atu na mo le faamalamalamaina o lena foi mataupu mo lenei taimi. Faamolemole Asitila aua o lea e te taua ia auaunaga lea a le tatou faleoloa e mafai ona totogi mai i atunuu i fafo ae piki i Samoa. E i ai se isi auala o faaaogaina pe na o le cash lava e mafai ona totogiina ai ia tatou oloa? Ia, mo tatou oloa o lo o faatauina mai atunuu mamao, ia e faaaogaina le card, le visa card lea a tatou tagata o lo o faapea ona aumau i atunuu i fafo, aua le faatauina o tatou oloa ae pikiina i tatou lala i nei Vaitele. Ia ma le motu tele i Salafai, e mafai foi ona pikiina i Salelologa. Malo faafetai mo le tatou polokalame i lenei taeao ae avatu ia nei manaia foi lenei laolao. Ia ae avatu ia te oulua e momoli ai le agaga faafetai i nisi o lo o lagolagoina pea le tatou faleoloa. Momoli atu lava le faafetai foi ma le faamalo foi i lau susuga Koiseta, ia e le gata foi i lea, ia o le lagolago foi o tou pulega. Ia, faafetai atu ai foi i le mamalu foi o si o tatou atunuu i le au faatau, gasolo mai i si o matou faleoloa. Ia, faafetai atu foi i le tou lagolago puialii mai foi i le tatou faipaaga faatasi e ala i le i le faatauina o matou oloa. Ia, momoli atu lava le agaga faafetai. Ia, e faamalo atu foi i o matou paaga masani, ia, o e foi o lo o faipaaga mai atunuu i fafo, se vaaia se atalii po o se afafine la e malaga i fafo, na ua uma ona taua atu o matou maua app, o matou Facebook, se e te tago lava faatau mai le oloa a si ou tama o lo o o lo o nofo atu nei ma tautua atu nei i Samoa, ia, o mea faapena e mafai lava ona fai. Ia, e momoli atu lava le faamalo ia te outou o lo o faaaoga mai pea le tatou upega tafailagi ia e fai ai tatou faatau. Ia, e momoli atu lava le faamalo foi i lenei aso. Faafetai. Ia, ua oo mai foi le siui o le tatou polokalame ma le faleoloa o faatoaga. Ia, o lea ua faamalamalama ai nisi o mataupu foi po o nisi o oloa i totonu o lo o maua i totonu o le tatou faleoloa. Afai o lo o e fesili i le tau, o lo o maua i se tau e matuai pito sili ona taugofie, a o le mea pito sili lava, o lou susu mai i totonu o le tatou faleoloa, ia ona e silafia atili lea. Ia o le faaiuga lea o le tatou polokalame, momoli le agaga faafetai tele i le Susuga ia Sila, ia faapea foi le Susuga ia Stina, ia mo le tatou polokalame i lenei taeao. O le faaiuga foi lea o le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia o manuteleina lau sauga la Samoa i lenei aso, ma ia manuia tele tiute ma feau o le a feagai ai ma si o tatou atunuu i lenei aso. Tofa soifua. Mo oe le fai faatoaga, ua i le lava sasavao, velevao, se aua e te popole. Susu mai le faleoloa o faatoaga e maua ai le fesoasoani mo oe. Ia o lo o maua tatou vailaau eseese. O lo o maua tatou vailaau sitini laitiiti. 1 lita, 5 lita lapoa lea. Ia, o lo o maua foi tatou round up o le isi ituaiga 7 aso lea, a le 1 lita, ia ma le 5 lita lea. Ia,